Ibu, Bu, ini aku, putrimu yang kabur 5 tahun yang lalu. Dibawa oleh makelar dengan janji palsu. Diiming-imingi akan meraup uang dari dunia baru, Bu. Untuk masa depan kita yang gemerlapan. Tapi di ibu kota sana aku tersadar, Bu. Bukan itu semua hanya bujuk rayu. Karena nafsu, akhirnya aku tertipu, Bu. Bukan uang yang kutumpuk di saku, melainkan dosa besar yang membuatku malu, Bu. Yang putih menjadi hitam, yang hitam menjadi kusam. Aku teringat semua pesanmu di setiap malam sebelum tidur. Anakku, untuk apa nak? Hidup bergelimangan harta jahanam kalau hatimu tak tenang. Tapi Bu, nyatanya aku terbenam menjadi wanita malam, Bu. Bu, ini aku, putrimu. Pulang dengan keadaan basah kuyup, dililit seduh sedan di depan pintumu, Bu. Izinkan aku untuk sujud di telapak kakimu, karena aku telah membuatmu kuyup mata, perih rasa, dan gelap pikiranmu, Bu. Ya Allah, rambut yang kamu gunakan untuk menggosok lukaku di masa bocah, ketika aku terjatuh saat melangkah, kini telah tipis dan memutih. Bahkan penglihatanmu pun mulai kabur. Tapi telingamu, pendengaranmu masih mendengar suara telapak kakiku, Bu. Nafasku pun masih tercium. Bahkan isak tangisku pun masih kau ingat. Di saat aku menangis, di saat kau mendengar suaraku, wajahmu basah. Kau tahu putrimu ini telah pulang tapi kalah. Bu, kutuklah aku, kutuklah anakmu yang sesat ini, Bu. Tampar, Bu, tampar aku dengan kata-kata yang keras. Jangan maafkan kesalahanku, Bu, karena aku pun benci. Aku sangat benci dengan apa yang telah aku lakukan, Bu. Tapi izinkan, berikan aku kesempatan, Bu, untuk menemanimu di sisa hidupmu ini, walaupun hanya sekejap. Beri aku kesempatan, Bu, untuk mencintaimu, merawatmu, bahkan menyayangimu walaupun sekejap dengan sisa kemampuanku, agar aku tidak
merasa sedih di setiap malam, Bu. Ibu, inilah putrimu telah pulang dari rantau yang berduri. Tetapi tubuhmu kini telah terbujur kaku. Bisu tak lagi mendengar pengakuanku. Andaikan sehari lebih cepat, pasti kau masih dengar pengakuanku, masih sempat mengampuni dosaku. Ibu, bukalah sebentar matamu, Bu. Lihatlah, lihat, putrimu ini kembali. Terbakar sesal, dililit dosa. Apa guna rezeki yang berlimpah, Bu? Apa guna rezeki yang berlimpah jika kau tiada, Bu? Tinggal doa. Tinggal doa, semoga kau tenang di sana. Dan aku bersumpah, aku akan bertobat selama-lamanya. Buah hatiku, belahan kalbu ibu. Subuh itu ketika kamu kabur dari ibu dengan meninggalkan sajadah kesayanganmu serta surat pendek, kamu bertekad untuk menjual diri kamu ke ibu kota. Pada saat itu ibu tertekan. Ibu menjadi tertekan luka. Bukan ibu tak paham hasratmu untuk berjuang. Bukan ibu tak setuju bila perempuan harus maju. Bukan ibu tak bangga jika anaknya meraup uang untuk mengangkat nasib keluarganya. Tapi ibu kenal api yang membara di dalam darahmu, Nak. Begitu pula ayahmu yang mempesona ibu. Perempuan pun harus menegakkan benang basah. Berpisah bukan berarti terpisah. Kamu tidak pergi, Nak. Semakin kamu jauh, semakin kamu berlabuh. Semakin kamu hilang, semakin kamu pulang. Semakin kamu pergi, semakin kamu kembali ke hati ibu, Nak. Seperti bapakmu, lelaki jantan yang bertekad, yang ketagihan melabrak nasib. Kamu pun sama, tapi kamu tidak memberikan ibu kesempatan, Nak, untuk memelukmu. Kau tidak memberikan ibu kesempatan untuk memelukmu karena kamu ingin membuktikan bahwa dirimu mandiri. Setahun, Nak, ibu menangis menunggu kabar darimu. 2 tahun ibu menunggu kabar darimu. Kukira kamu telah gagal. Karena jika kamu beruntung, pasti kabar akan selalu mengalir tiap minggunya untuk ibu. Seperti Susi, anak tetangga. Dia selalu mengirimkan kabar pada ibunya setiap minggu. Bahkan dia sekarang sudah membelikan kambing, sawah, dan handphone. Nah, tetapi jangan salah. Ibu tidak membanding-bandingkan kamu dengan anak tetangga. Anak tetangga tetaplah anak tetangga. Anak ibu tetaplah anak ibu, apapun yang terjadi.
Dan seberapapun kamu tidak akan ibu tukar, nak. Bagaimanapun kamu tetap anak ibu. Anak ibu tetap janin ibu, yang ibu gendong selama 9 bulan. Yang ibu susui selama 2 tahun sambil menggarap sawah sebelum sawah disita oleh rumah gadai. Sekali anakku tetap anakku, nak. Jangan pikirkan apa yang tak perlu difikir. Renungkanlah apa yang akan kamu gapai. Lapangkanlah dada untuk menerima apa adanya. Pulanglah peluk ibu sebentar saja. Hangat tubuhmu akan kujadikan selimut untukku. Suaramu akan membunuh sepiku. Dan bahkan kehadiranmu akan mencuci semua perihku, nak. Jangan ragu-ragu ketika kamu akan kesandung kakimu Jangan ragu-ragu jika suatu saat nanti kamu tersandung oleh kakimu sendiri. Pulanglah, nak. Pulanglah sekali saja. Peluklah ibu. Apapun yang terjadi, ampunilah ibu yang sudah melaknatmu, yang sudah mengumpatmu dengan laknat. Pulanglah, tengok ibu yang sudah berkarat ini. Ibu akan mandi bahagia. Kalau saja yakin kamu masih ada, nak. Siapakah yang mengetuk pintu di malam bisu ini? Masuk ke relung hati yang terkatup. Menghampiriku dengan langkah yang kukenal. Lalu duduk, mengusap kepalaku dengan lembut. Tanganmu tak asing, Bu. Aku yakin itu kamu. Harum rambutmu menamparku ke masa bocah. Ibu, kaukah itu sosok yang tanpa ku minta datang mendampingi, yang selalu hadir di setiap aku terpuruk, mengucap hanya sepatah kata, tapi yang tak pernah terlupakan, yang selalu mengangkat kepalaku ketika aku mengalami kekalahan, apalagi pada malam ini. Kaukah itu, Ibu, sosok yang tak pernah berhenti menyayangiku, sosok yang tak pernah kupikirkan, tapi tak pernah lupa memikirkanku. Sosok yang selalu berdoa untukku, tapi tak berhasil mendobrak dinding yang kubangun dalam kesesatan. Yang terus berdoa seakan yakin kesia-siaan tidak ada
batas jenuhnya. Aku sangat malu. Bertahun-tahun tak memberinya kabar. Tapi tak pernah kau berhenti menyayangiku, Bu. Walau hanya kata-kata, tapi itulah sesungguhnya yang telah membuatku tabah. Kapan saja, apapun kesalahanku, kau selalu mengakhirinya dengan penuh kasih sayang. Dan hari terakhir itu tiba ketika penghabisan kalinya aku menyakiti hatimu sebelum pergi. Ketika aku menyesali kenapa aku begitu terima saja hidup papa jadi istri petani yang miskin, padahal kecantikanmu bisa berbuat yang lebih nyaman. Waktu itu ibu menangis, bukan karena umpatanku, melainkan teringat nenek pernah menangis karena ibu marah terpaksa putus sekolah gara-gara ingin membantu nenek di sawah. Lalu kau ulangi percakapan itu lagi. Kau ulangi perkataan nenek. Anakku, bagaimanapun keadaanmu, bagaimanapun pedihnya hidup, ingatlah, kamu masih punya ibu. Ibu selalu mendampingimu. Ibu akan selalu ada di sebelahmu. Apa yang menimpamu? Permasalahan apa yang menimpamu? Kita selalu berbagi. Kita harus terbagi. Bila kau tumbang, ibu akan sedih. Bila aku perih, ibu akan yang paling sedih. Bertahanlah nak dengan tabah. Semua akhirnya akan lewat. Pasti akan lewat, nak. Yang di atas juga sudah mengatur. Jadi tenanglah. Demikianlah detik-detik terakhir menghampiri. Kurasa tangan ibu menuntunku sejuk gemetar di sekujur jiwaku. Kalau 10 laras senapan nanti serentak menembakku, aku telah pasrah. Aku tak marah bila pemerintahan, bila presiden tidak memberikan gerasi padaku. Eksekusi mati. Pantas untuk putrimu yang sesat ini. Ibu sayang. Maafkan anakmu yang sesat ini. Maafkan semua perbuatan yang telah aku lakukan kepadamu.